Mba'éichapa María. Che chekane'õiterei ag̃uahẽvo. E'a Luis, mba'éiko ojehu ndéve? Káda día ivaive la situasión. Opa ohóvo umi ka'aguy ñane retãme. Upévare roñe'ẽ rreunionhápe kuri. Había sido iñimportanteterei ra'e la ka'aguy. Upépe ndajeko oñemantene aipo biodiversidad. Upéa he'ise opaichagua ka'avokuéra ha mymbakuéra. Oiko upépe avei oñealmasena carbono, upéva ha'e hína pe alimento ka'avokuérape g̃uarã. Oñekonserva la yvy ha avei pe ciclo del agua. Hetaitépe g̃uarã iñimportánte ra'e. Ha oiméne pe sequía, ama guasu, helada umíva ha'e consecuencia hína. Upeichaite, Luis, pe ka'aguy opa haguére oiko umi mba'e. Tekotevẽ jaheka mba'épa jajapo va'erã. María, tekotevẽ ñamombe'u opávape ko'ã mba'e, jakuida hag̃ua la ka'aguy ha ikatu avei jarreforesta jey. Rehecháma mba'éichapa operhudika ñande kokuépe avei. Ani ndacheirũ reikytĩ pe yvyra, ku ha'e reiete nemo'ã piro'ýva. Este es un mensaje del proyecto Mejora de la Salud Ambiental y Humana en Tava'i a través de la agroforestería, implementado por la Fundación de Religiosos para la Salud Paraguay con la Asociación de Mujeres de Tava'i Porã, financiado por el programa de pequeñas donaciones del CBR Plus del PNUD y cuenta con la colaboración del SECTEC. Neñañangareko ka'aguy, hetave yvyra ñañoty, tomboguara pytũ ñamokõ hova. Tahesãite ipuku ko ñande rekove.